Rasvumine on muutunud epideemiliseks probleemiks kogu maailmas. Bariaatriline kirurgia on ainuke protseduur, mis on käesolevaga näidanud püsivaid tulemusi pikemaajalises kaalulanguses ja kaasuvate haigusseisundite ravis. Protseduuri võiks soovitada hästi informeeritud ja motiveeritud patsientidele, kes täidavad lõikuse eelduseks olevad üldised lõikuskriteeriumid. Erinevalt paljudest muudest kirurgilistest protseduuridest sõltub bariaatrilise lõikuse edukus nii lõikuse eelsetest kui ka järgsetest, psühholoogilistest ja käitumuslikest faktoritest. Preoperatiivne psühosotsiaalne hindamine ja postoperatiivne nõustamine on eduka kirurgilise ravi oluline osa enamikus bariaatrilise kirurgia programmides üle maailma. Hea lõikuse tulemuse tagamiseks on vaja püsivaid elustiili muutusi, pidades silmas esmajoones toitumise ja liikumisharjumusega seonduvat. Bariaatrilise kirurgiaga kaasnev kaalulangus mõjutab inimese üldmeditsiinilist seisundit, emotsionaalset heaolu, igapäevast funktsioneerimist ja sotsiaalseid suhteid. Mistõttu psühosotsiaalsete aspektide operatsiooni eelne hindamine on võtmelise tähtsusega lõikusvalmiduse ja hilisema toimetuleku ja rahulolu tagamiseks. Preoperatiivse hindamisse ja nõustamisse ei saa suhtuda kui väravavahi funksiooni, et kes sobib või kes ei sobi lõikuseks. Sekkumise eesmärgiks on pakkuda tuge ja harida patsienti teema valdkonnas, et vähendada võimalike komplikatsioone ning kummutada valeuskumusi või ebarealistlike ootusi. Hea kliinilise intervjuu eesmärk on tuvastada faktorid, mis võiksid komplitseerida patsiendi kirurgilist ja sellest taastumist ja kujundada individuaalsed soovitused, et tagada turvaline ja efektiivne ravitulemus. Intervjueerija peaks ideaalis omama kogemust bariaatriliste patsientidega töötamises, olema lugenud rasvumisega seotud operatiivse ravi kliinilist kirjandust ning tundma hinnatava psühhopatoloogia haiguskriteeriume. Kõige primaarsemad valdkonnad, mida intervjuu käigus tuleks hinnata, on kaalu- ja dieediajalugu, söömispatoloogia, muu psühhopatoloogia, üldmeditsiiniline anamnees, lõikusteadlikkus, motivatsioon ja ootused, füüsilise aktiivsuse harjumused ning lähisuhete ja tugisüsteemi olemasolu. Nende teemade katmine on vajalik leidmaks lõikust komplitseerivaid kitsaskohti ja koostamaks reaalselt patsientid toetavad individualiseeritud raviplaani. Esimene oluline hindamisvaldkond on kaalu- ja dieediajalugu. Varasemate kaaluiibe mõjutajate identifitseerimine aitab paremini ennustada võimalike lõikusjärgseid väljakutseid, tekivaid probleeme ja uue elustiiliga adapteerumise võimekust. Paluge patsiendil kirjeldada kaalu trajektoori läbi tema elu ning püüdke leida kaalu muutnud või oluliselt mõjutanud elusündmused ja stressorid. Küsimused, mida võiks intervjuu käigus küsida, oleksid, et kas patsiendi kaal tõusis aastatega stabiilselt või on seotud teatud elusündmustega? Kas need elusündmused või stressorid on ka käesolevalt aktuaalsed? Kas see on võimalik, et need probleemid tekivad uuesti lõikuse järgselt ja seavad ohtu hea ravitulemuse? Missuguseid konservatiivseid kaalulangetuse meetodeid patsient on oma elus varem kasutanud? Kas leidub asjaolusid, mis toetaksid patsienti tema varasemate eesmärgi saavutamisel või mis põhjusel varasemad kaalulangetamise katsed ei õnnestunud või tulemus ei püsinud ja nii edasi? Sellisel viisil saame identifitseerida faktorid, mis patsienti pingutusi kompromiteerisid või neid toetasid ning kasutada antud teadmisi lõikusjärgsete komplikatsioonidega toime tulemisel. Teiseks tuleks hinnata patsiendi käesolevat söömiskäitumist, et tuvastada võimalik aktuaalne söömispatoloogia. Vaba vestluse käigus tuleks hinnata, millised on patsiendi toidueelistused ja harjumused. Pidades silmas toidu kvaliteeti, portsionite suurust, söögikordade sagedust, toidu tarbimise kiirust, näksimist, magustatud jookide tarvitamise harjumusi, toidu hankimisega seonduvat ja muud sellist. Näiteks patsient ei pruugi ise aduda, et tema portsionid on liialt suured, toit ebakvaliteetne, toidukorrad liiga harvad või näksimine pidev. Patsient vajab seega toitumiskäitumise hindamist, selle kaardistamist ja ning individualiseeritud soovitusi edasisega toimetulekuks. Intervjueerija peaks ühtlasi olema kursis bariaatrilise kirurgia patsientidel sagedamini esinevate söömishäiretega, et märgata ka söömishäirele viitavaid tunnuseid. Abistava küsimustikuna on Eestis kasutusel üldine söömispatoloogia sõelküsimustik, SHS. Sagedasemad söömishäired bariaatrilise kirurgi kandidaatidel on liigsöömishäire ehk BED, inglise keeles binge eating disorder, ja öise söömise sündroom NES ehk night eating syndrome, ning nõnda nimetud emotsionaalne söömine,
Mil suurenenud toidu tarbimine on otseselt seotud toimetuleku raskustega negatiivsete emotsioonide kogemisel. Söömishäirede suhtes patsientide sõelumine on vajalik, et haiguse tunnuste ilmnemisel patsient suunata psühholoogi või psühhiaatri vastuvõtule. Järgnevalt tuleks hinnata ka patsiendi üldist somaatilist ja vaimse tervise seisundit ning määratud raviplaanist kinnipidamist. Vaimse tervise hindamise eesmärgiks ei ole püstitada diagnoose või teha muudatusi varasemates raviotsustest. Varasema teadoleva psüühikahäire korral on oluline analüüsida käesolevat toimetulekut, et kas varasemalt esinud sümptomid on raviga kontrolli all ega kujuta riski toimetuleku suhtes lõikuse järgselt. Kõrgendatud tähelepanu võiks pöörata üldisele toimetulekule, eluoluga rahulolekule, meeleolule, ärevuse esinemisele, söömisprobleemidele ning uurida ka sõltuvust tekitavad ainete tarvitamise kohta. Abistavate vahenditena võiks kasutada enesekohaseid küsimustike, näiteks EEG ja AUDIT. Mõlemad küsimustikus on Eestist esmatasandi arstiabis kasutatavad standardiseeritud mõõtevahendid. Haiguse kahtluse korral tuleks patsient suunata esmalt perearsti vastuvõtule patoloogia täpsustamiseks ja ravi alustamiseks, kes vajadusel suunab patsienti edasi psühholoogi või psühhiaatri vastuvõtule. Käesolev sõltuvushaigus on selge operatiivse ravi vastunäidustus. Kui patsientil esineb alkoholi või mõne muu sõltuvust tekitava aine tarvitamise häire, tuleks operatsioon edasi lükata, kuni probleemi kontrolli alla saamiseni. Lisaks eelpool mainitule võiks patsientil küsida ka psühhotroomeerivate sündmuste, sealhulgas seksuaalse väärkohtlemise suhtes. Antud küsimus on oluline, kuna psühhotroomeeriv sündmus anamneesis on mitmete psüühikahäirete riskifaktoriks ning muutused inimese välimuses ja enesetundes võivad psühhotroomeeriva sündmusega seotud võimaliku patoloogiat ägestada. Iga preoperatiivse hinnangu juurde peab kuuluma patsiendi lõikusalaste teadmiste kontroll, et tagada informeeritud nõusolek, mis eeldab tulemuste tagamiseks ka patsiendipoolseid käitumismuutusi. Kui patsient on lõikuseelselt teadlik lõikusjärgsetest käitumissoovitustest, siis on ta suurema tõenäosusega selle enda jaoks läbi mõelnud ja suudab neid soovitusi ka lõikusjärgselt paremini järgida. Lõikusteadlikkuse hindamine annab hea ülevaate patsienti ravimotivatsioonist, otsuse langetuse protsessist ja lõikusjärgse ravirežiimi hoidmise plaanidest. Reaalsusega kooskõlas ootused tagavad suurema rahulolu, operatsiooni järgselt ning väiksema psühhopatoloogia tekkimise tõenäosuse. Uuringutega on näidatud, et patsiendid, kes pöörduvad kirurgile kaalukirurgia sooviga, omavad väga tihti ebarealistlikke ootusi lõikuse tulemuste suhtes. Väga oluline on lasta patsiendil oma ootused sõnastada ja võrrelda oodatavate teaduslike uuringutel põhinevate lõikuse tulemustega. Patsiendi tuleb abistada mõistma, et tegemist ei ole nõnda nimetatud võlukuuli protseduuriga. Füüsilise aktiivsuse uurimist sobiks alustada näiteks lausega. Olge hea, rääkige mulle oma praegustest liikumisharjumustest. Avatud küsimus oleks sobilik, et patsiendil ei tekiks vastureaktsiooni või kaitsepositsiooni. Hea oleks püüda tuvastada ka varasemaid liikumiste treeningu sagedust mõjutanud faktoreid ja takistusi, sealhulgas nii emotsionaalsed kui ka füüsilisi barjääre, et formuleerida realistlikud lõikusjärgsed liikumistrateegiad. Liikumise ja treeningu teemadel vesteldes saab patsiendile selgeks, et lõikusjärgne elustil peab olema aktiivne tagamaks soovitud tulemusi. Sotsiaalsetel suhetel ja lähedaste toetusel on oluline roll operatsioonijärgsel taastumisel ja uue elustiliga harjumises. Sellest lähtuvalt on tähtis hinnata sotsiaalse toe olemasolu ja kvaliteeti. Enamjaolt inimeste sotsiaalses suhtlemises toimuvad mitmed muudatused operatsioonijärgselt. Tervise paranemisega käib sagedasti kaasas ka liikuvuse sotsiaalse läbimise tõus, mille läbi võivad nii paraneda kui ka halveneda sõprus ja lähisuhted. Oluline on innustada patsienti mõtlema oma interpersonaalsete suhete olemuse üle, leidmaks käesolevaid stressorid, otsimaks lahendusi, et ennetada võimalike tulevasi probleeme. Lähedaste toetus on oluline patsienti toimetuleku tagamiseks. Täpsustada võiks, kas ka tugivõrgustik vajaks antud teemal lisainformatsiooni. Bariaatrilise lõikusest taastumine on äärmiselt intensiivne ja kompleksne protsess ning patsient võivad vajada sellega seotud probleemidega toimetulekuks tuge ja nõustamist. Eriti oluline on toe ja nõustamise vajadus 18-24. Lõikusjärgsel kuul ehk nõnda nimetatud mesinädala perioodi järgselt.
Lisaks toitumise ja liikumise nõustamisele võib tekida vajadus ka psühholoogiliseks toeks, et tagada head ravitulemust. Postoperatiivne nõustamine peaks olema patsiendi keskne, seisnudes eelkõige patsiendil esinevate individuaalsete probleemide ja komplikatsioonide lahendamises ning muutustega kaasnevatel raskustel toetuse pakkumises. Paljudes riikides on selle jaoks loodud spetsiaalsed tugigrupid, mida veavad dietoloog ja psühholoog. Enam levinud probleemid lõikuse järgselt on söögiisu taastumine, isu suurenemine, raskused tervisliku elustil jätkamisega, kaalulanguse peatumine, kaalu tõusmine, mis omakorda võib kaasa tuua motivatsiooni ja meeleolu languse. Lõikusjärgselt mitmed psühhosotsiaalsed probleemid ja psühhiaatriliste haiguste sümptomid esialgselt vähenevad, kuid võivad taas ilmneda kaalulanguse peatumise järgselt. Psüühikahäirete tekkimise oht püsib ka patsientidel, kellel lõikuseelsed psüühikahäired ei esinenud. Sellest lähtuvalt vajavad bariaatrilise lõikuse läbinud patsientid jälgimist eelkõige meeleolu, söömis ja sõltuvushäirete suhtes. Psühhiaatriliste häirete esmakordsel esinemise ja haiguse ägenemise tõenäosus tõuseb kolmandal lõikusjärgsel aastal. Psüühikahäirete skriinimisel võib kasutada samasid enesekohaseid küsimustike, mida kasutati ka lõikuse eelselt, ning tähtis on jätkata varem diagnoositud psüühikahäirete ravi ning jälgida seisundit ning seirata regulaarselt muutustega adapteerumist. Tihti on bariaatriste patsientide omased, neil on omased mitmed toitumisveidrused. Oluline on püüda mõista, kas patologiseerunud toitumiskäitumise taga on kirurgilise manipulatsiooniga seotud adaptiivne käitumine või haiguslik kõhnuse või kehakuju muutuse ihalus. Samuti võib varem diagnoositud söömishäire olemus veidi muutuda. Näiteks liigsöömishäire kollal operatsiooni järgselt ei ole enam võimalik varasemaid suuri toidukoguseid süüa, ent püsib kontrolli kaotamise tunne ja sellega kaasnev distress. Sellisel juhul on oluline märgata patoloogiale viitavat ja suunata patsient spetsialisti vastuvõtule. Nii kliinilise kogemuse valguses kui ka esmaste teadusuuringute põhjal näib ülekaalulistel patsientidel bariaatrilise operatsiooni järgselt tavapopulatsioonist enam eelsoodumust sõltuvushäire ja suitsiidiriski tekkeks. Lisaks psühhopatoloogiale tõuseb lõikuse järgselt ka patsientide risk mikroelementide ja vitamiini puudusega seonduvate häirete tekkeks. Näiteks väljendunud B12 defitsiit tulemusena võib kujuneda dementsussündroom. Oluline on tähele panna ka krooniliste haiguste raviks määratud ravimite ohutust ja efektiivsust, kuna lõikuse järgselt võivad mitmed ravimite plasmakonsentratsioonid vastavalt lõikuse tüübile muutuda. Lõpetuseks võiks öelda, et eduka bariaatrilise kirurgi eelduseks on patsiendi elukestev seiramine ja multidissiplinaarne terviklik lähenemine.